Pamene nkhani ya ziwawa pandale kapena kuti political violence yavuta kuno ku Malawi, zipani zosiyanasiyana zabwera poyera ndi kumatsutsa mchitidwe umenewu, monga chipani cha Malawi Congress Party chimene chikuchititsa msonkhano wake wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe motsogozedwa ndi secretary general chipanichi olemekezeka a Richard Chimwendo Banda, kumene kundithu anadzudzula kuti mchitidwe umenewu si mchitidwe wabwino. Ndipo pano pa Nyasa Voice Box takwera ndi Countryman and the Uncle amene akufuna kutsutsana ndi Achimwendo Banda kuti ayi Achimwendo Banda atu si munthu woyenera kumakhala pa podium kapena kuti kuima pa julu nkumakamba nkhani za political violence kapena kuti kumadzudzula political violence. Pakuti ngati pali munthu number 1 ku chipani cha MCP amene amashoshezeranso ziwawa pandale ndi iwowo olemekezeka a Richard Chimwendo Banda. Tiyeni limodzi pano pa Nyasa Voice Box timve kuti Countryman ndi Uncle akuti bwanji pa nkhani imeneyi lero pa Nyasa Voice Box. Muli bwanji Malawi nonse, lero ndi pa 19 December 2024. Panotu sindili ndekha yayi. I'm with the uncle. The uncle is here. Uncle titaswana kwa nthawi yayitali. Taperekani tumoni kwa Malawi. Komanso pachitika ma issues ochuluka koma tingotenga pochepa chabe awiri. Taperekani moni kwa anthu a Malawi amene akusowani uncle. Moni a Malawi nonse. Mena kunena Countryman yo anasowa tinali kunchito. Ndifa cha holiday ya Christmas tapezeka ndiye musalanda ole yayi maaudio akala kuvumba ndithu ngakhale anachika kumbuyo koma ngati sitina akambe kwa ife ndi anyuwani tikambabe basi kaena anakamba kuma ife zimezo tinadibe tikambabe ndithu apo ndi anko mwandisangalasa kaya ena anakamba kaya sana kambe koma ife titani tikamba zinthuzo. Anko panalitu ma press briefing imene inachitika posachedwa apa yokhuzana ndi Achimwendo. Kubwera nkumalankhula kunena kuti iyayi inutu wa DPP muli mphuma lothamangira kuti mulowe mboma. Kodi anko tinene kuti iwo waso amalankhula kuti iyayi komanso inu ya DPP you are inciting violence. Anko tinene kuti mkulu akamati DPP ili ndi phuma akutanthauza chani kapena nne kuti mkulu akamene kuti DPP ili mphuma lolowa mboma nde kuti yeye awavomereza kuti DPP yo ilowa mboma atu. Countryman zimene takuyankhula Chimwendo ndizosekesa kwambiri. Anicho mungaziwe ndichokuti Achimwendo si right person oyenera kumakamba izizi. Si oyenera kukamba? Ayi, izizi oyenera kumakamba izizi. Anali a first lady. Mai Chakwera. Ndamene mene kuti azifotokoza zimezi. Koma osati Achimwendo ya. Chifukwa ngati ku MCP kuli munthu amene amapanga incite violence. Kapena khanga. Wazigawenga. Master wao. Wazigawenga ndi Chimwendo. Kodi uje ndi master wao? Yetu kutako onse amene amapanga amatema anthu aja kofa kumene anafa gulu achina Josiah kuja. Master wao ana Chimwendo. Ndiye chifukwa chake mukuti bwana akalankhula akaza wa president. Ife tikanamva. Mwamveti koma mwina akulapa. Mwina akhoza kukhala kuti akulapa? Chifukwa chaka cha mmawa ngati kuli anthu amene ife kumalitika litenga amene ndino pa target yokuti mwina amene wawa ndiye tisachita zeni anthu akalipo atatu. Bwanjiso? Anthu fanu kusena ya Countryman. Kodi mwamba kumangoiphedula? Tu. Countryman ine. Sipazakhazo kuti iye akuluakulu zimezo zisiyeni akuziwa. Iye akuziwa ndi mulungu basi ife boma tatenga monga mene apangira DPP munjakati atenga boma. Amanena tuchoncho kuti amene wawa iye ngwasiyanu zonse aziwa nchauta. Ulendo ono na Countryman zimezo kulibe. Kodi ulendo ono kulibe zonse aziwa nchauta. Zikaza kuchitika zimene sapa kumenya nazo ku DPP kafe. Ulendo ono sizamasewera. Countryman imene tazuzikira ife ndi boma iliri loyipa lankhazali zimene zitisalola ife tisapanga revenge. Boma kodi revenge. Yehova kuti tisapange ma revenge kubwezera kuli kwa iye. Countryman awanu frango apa lesson. Lesson plan. Yetu. Countryman ndiye ngati kuli anthu Countryman. Mwavete amene achalire. Mwavete ndiye muchite kwatchulaso. Sobano mukachula musachule chifukwa akhoza kuzimangirira. Azimangirira bwanji? Iwo akuziwa nakasho sabana ngati pajatu Joyce Banda tangoluza muja wina anaziombera. Yetu. Ndiye awa musachule bwanji anko. Countryman kundale tisimafuna iwe antachabu. Kundale usamoni siwe kutulusa mutu kwambiri chonje kutenga liwende wedoro. Usamakha ngati president wa ku Syria uja. Yetu. Kumatulusa mutu chonje. Ndiye kumene kuja dalila lasha. Kuti kumene kunali anthu 4.
amene kwachwa koma mmozi chifukwa cha malamulo a UN chifukwa malamulo a UN amakamba zokuti former president asamamangidwe olwatalakwisa former chifukwa president pano chaka chamakhala former nde lamulo likwateteza kuti asamamangidwe koma kupanda zimene zozo anthu akalopa katakira alipo 4 ndiye pano alipo angati ingo achula ntavutika nthawi akantire bani libankhula basa akantire bani ife silibadisa oyamba ndi chimwendoyo yemweyo chimwendo ndetine target kwambiri chifukwa zonse zakachitika m'malawi munomo anthu kumatemedwa kumagenda anthu kumademo kaya kumatani ndikuti master wake ndi ndani ndiye amene oyamba wachiwiri ndizikhale kodi azikhale ajaso amene ajaso amene alipokontediso kuli wako saziziwa by criminal court kuli wako kuti koyo ajawo aziziwa aso kuti ano boma ilili I think tigulire tikunja nyumba asathawe ngati wapangira mkulu kuna amaza kuti akuchoka kupita ku Dubai maulu mwangu kuti kukatani kukapanga za mafuta sako kukapanga za mafuta ya au kasunga ndalama kodi makasunga ndalama wakantire mani mafuta amapanga amagula president akantire mani amauza ali nsungireni kanga ineyo kwangaku kumene ndili kumoyo wanga uli pa chiopsezo ngati sakudziwa kodi iye akudziwa uliziko la timpwana tu ndimaona ngati asamwino kodi amawerenga wa Phoenix akudziwa ali kuti dziko la timpwana so pano ndiye atani akantire mani iyo kuti wakupulumukira chifukwa cha ziti zimene maamulo wachitatu ndi kunkuyu kodi naso nkuluja ali kulomwero akantire mani aleka zititasiya yayi azathemula chifukwa vi wachota analipangaso tutagetitu kodi wachesona lipakatu yachota tipangaso tutagetitu atipipike zokozo kuti mwangu kuti awa tisathana nawo ndiye na festo panopa moda china chisalira chanali pa target kale nakasiboma lepatula mwanso ndachinyamata atu epimu chekuti ope chongokhalapo koma boma ali kulamula ndachinyamata tikulamula ndifeyo ndiye target mukamenyana mwamveti wina kakwa target kuzembelera kukumenya kono yake simatha wapangaso revenge ndiye nawo anthu atatu ati amenewo mwamveti zokhala bwino kuti mkaka mugemu mwana tulukamo bweze ali momo koma mkaka janala apa nditi nakhululukira chifana pesa mkaka anapanga zoyipa ku MCP ku chifana mkaka anapanga zoyipa tu oleveti ngolowesa koma mkaka ku MCP anapanga zotani mwana kaka chichite convention akuyankhula kapita kuonesa zokuti agatali malayi muno koma alipo pamene chifera chipali chichacho kwambiri sanali chimwendoya MCP dziro mboma linalo mboma chifukwa cha mkakatu osati achina chimwendo anali chana chile chimwendo alibe china chili chonse ade amakhawu kujawo kuti sanafike kujenu tikawapita sewa tiolo ndikuti akantire mani mumveya mungu amakechero kwadi makamera yamangoenda ndi ana kuti amakama makomboni so pano anko timalize tu ndi report chabu nakantire mani kodi limene lili gula sukulu report kapena sukulu yache report yake yotani anko chifukwa tangofotokoza nisachite ineyo khanga ndi uthamanga magazi akantire mani aliwe sukulu report ndi sukulu report si report lopitisa ku dziko akuti anthu aja anamwalira ali mmwamba momo simunamve ati anamwalira ali mmwamba momo ati malovu magazi ati analibe mmene amafika pasi kupachika upiri kuja akuti anthu aja anafera mmwamba moti ndege kumalawi kunoko mu history ya dziko lapasi ikukhanga tikuti ndi ndege yamba imene indesidwa mwina ndi mtembo tuanena tummene momwe akuti anthu onse anayi atafa kale akuti magazi pasi paja sanapezeke chifukwa kuti anthu aja anayi atafa kale mmwamba ndiye nachita kuomberedwatu so pano mtanyiwa anazafotokoza before izize unena kuti akuti munali mmene momwe wina ake ati anabisa mu ndegemo onenawo tuti kungonena ife akuti anabisa mu ndegemo ndiye ati amalankhulira mankhwala ena ake akatire mani ati anthu aja ati kumafoka kalichete sakule abula zikapaso salipoti lamangidwa okamba kati mene ukambiramu azimangidwaso ine message chita kuva asati opcheze shwa paropa boma lila tapu eti boma tula tapu unako December ndiye mwezi omaliza kodi ndiye mwezi omaliza kuna chimbange leroli kuyambira chano nakupita ukoko boma lima ndiwali ese wachipiringu
aha tipange mwina lero ndi mawa oho o masiku omaliza komanso akaka masiku omaliza imaka to the nearest to the nearest tamba ndeke to the nearest tamba ndi 2025 na sio ndi uje ndi ku January lesi 19 ndiye 19 wako zokazo ku January chifukwa kuchokera ku January kupita kusogolo kuko akatireva kulibe kozo ngadi zokuti zodakete zimangana ai boma lina tapu lizakha kuti boma likungopanga floating eno akatireva anko kamba mponi pang'ono boka za ripotiro basi tiseke mwambo akatireva report report jawo to is cooked report chifukwa kena akambere kujana atulukamo kumayambiriro komwe anatulukamo mu report olosabusa service day jawo sabonu mwana anatulukamo chifukwa zimene ngene meziko mdomene mujamu ndizo semphana olomukaona niyo pamoja ndi pamukuona zokuta kuti maliro amene ajawo atachitika zipande zake zimalandira ndrama ngati uje na PP mulipoto nyamwe zokuta kuti ndapsidwa ndrama sepira 15 point chakuti million kaza chake kama pesa PP ndia PP akana kuti efesi ndinandira ndrama zimene aukana ayalani pasa 9 point chakuti million kuzoza kuti zimene wakabereka yoswa maponda kaya baba ndagwira kusoyiza zokuti report rija ndrotani rosokunekera yo mwina akakantre man chimechitika ndakasi report rija andira Malawi andi ma commissioner ajanata analumbira ndi amene achaonse aziwe ma commissioner waziwe kuti boma ilili likangopita chaka cha mawa amene achaonse sana miza Malawi kodi ona mizanza ya mamangido ndi mlandu tukalumbira kuti yende mbololo mukoti au mbololo kupereka udu ndiona wene wa Yesu koma lipono mbololo wakala kuti waboza umamangidwa ya wasisi zaona kuti awandi azibusa chifali borija uri akabusa oyakula nali mbusa aziti ndamiza vene ziko nonga kuti anthu oyipa kwambira anthu ake ndiyati ndi mazibusa omwe yetu ndiye feso sitisawerenga kuti ndi mbusa ai walapere wafa si nyamata ndipo barikwelisa ya nyamata atu ndiye nyamata vaka revenge basi olomukamenya na lero ndiye kisipata akati valio akati valio ukamenya na kumera kuchako ndiye wake bata ya tuweza linuyo siasi wakati vali kuti boma ilili ikofika wiki ya mao nikagotenga makomishona amene achauso azamangiro kodi ndikuona ngati kuti Amalawi amene maganizo tinabagwirizaniana kuti Amalawi timbwezerese Peter Arthur Mutharika pampando kodi Peter Arthur Mutharika akazangobwera pampando ikwela meje sizachitika kutha siku limozi akantilema ndikuti imene zachitika somwa changu sasa aphunzisana wa how to assemble inquiry akantilema ndikuti zimene zozo zizatenga nthawi ikwere jalese masana nawo kali kodi alesana nawo kali so pano anko mmene afotokozera mja driver yoendesa ndege pilot yo anayata afa kale ndi azake onse mwambamo akambamo so mmene momwe kumanya zisati kumanya kuti John yaso inali chiphaka sala so pano tine kuti ame wasanenapo kanthu zona pilot yawo opya uja anachita kupita ku college yawo pilot zona timfwifwise apa so pano kodi maliro amayankha akatule manje ine muyankha chali mwana nuyo iliyo munamphanuka feo kali ni makwera mabasa stage coach mavet ola UTM manu mukakhala kwaenera kuja madikira basi kuti basi ile ku service isana bwere imabira kai ku makata akayone mataya ala chida chili chonse isana nyamwika mabwera kuti basi kuchede mbali nyamukana kuti yatadikilirani ili ku service ndiye ndege pesa kuti inali ya serikali ndege mukuri nani ata asirikali ndeza sikazi mafuna ndisikamba kwambiri ndakunyadira akatulema anko ayi ife tasangala kuti mwatulukiraso ku mtundu wa Malawi ndirepo mulipo zikomo kwambiri ndimo fire ndirepo zikomo kwambiri ndithu